Zuŋɔ ka suhu yiya. Kom maa lan maa ka o damdi pahi tiŋ zaa. Mi ya ni tooi kpɛhila ninkurigu ni. To zuŋɔ a biɛli maa kani, nyini n-chani maa, chama bɔri ni o damdi pahi tiŋ zaa. N yi daŋ baŋ la chaŋ m baabila Nantɔŋ sani ti n kpuɣi o karinsi ŋɔ naan ku chaŋ n nuu gba n nuu naan tooi ku o gba. N ku zaŋ karinsi yɛn dila yula bali ka n ku o ka a lee kpi yi doli, tɔ tɔ n pun bi zɔri kpi yi nima. Damdi paai tiŋ. La bibili chicha maa. A chama kamina n zabiri bo? N zabiri la bibili maa yiŋɔ n kpe kani. N kɔŋko n chaŋ University of Cantanologies. Yiŋɔ n ka di chi kpee lan kani. Di zuɣu a ni booni ma bibili maa kuli booni ma chicha ka n baŋ. Ɛ nyini, ya ka a chana? O n chanila forest. Waɣiri koba koba ban bɔɣiri ku bɛn bɛ ŋɔ maa. Bɛ haayibu ka n chana. Bɔ ka a niŋ ba? Fushɛmbili mini N pie shɛmbili bahi na, ka shɛmbili baɣi kɔna. Ka di daa ŋmanila wudomi a bira mashini ka bɛ zaŋ sahili. Ka n ti ko n-gari ka o ku yaai suu maa ka di ku. Nyini a ni niŋdi a nuu ŋɔ, a chɛri gbaai ni ŋmɛ ka paɣi ka a baŋ. N nuu m-baai ka su a. Su ka ŋun daa zaŋ chɛ ma maa, di zuɣu m bɔri ni n chaŋ ti hayi wɔɣiri kɔɔ maa ka bɛ kana nti ku ba ti ma. To a nyɛla yaa? A yɛn ni yina yili shɛli ŋɔ maa, fishɛmbili bee fishɛnkpɛ maa? Nyama, n zɔnim maa zuɣu ka n da marafa ŋɔ. Bɛ yiŋ ka n chani maa. Man dee kpe bɛ dundɔŋ ni, bɛ beni wo, bɛ kani wo. Ŋuni n-nyɛ a ŋun nyɛ hal o ba ni o ma yi ku nya ba yɛn ku ba mi. To zuɣu nyamiya. Ai chama, ai di noli maa di chaari kparima mi. To zuɣu nyama. Di chaari kparim polo. A chama! Ma ni bɔri a baŋ shɛm yaa, a gba ni di pun bɔri ni a hayi niriba ka bɛ ku ba ŋɔ maa. To zaŋli pahi ma. Zaŋli ti ma yaa. Ka n ku ba n kubu maa, ka lan ku a gba kubu maa pahi. Maa wumya. Aai, din ku tooi niŋ. Eh? Di ku tooi niŋ. A di mi binshɛɣu din yi zuɣusaa n-kanna n-lurina, a naan pili kurigu zipiligu. A nya bihi ayi maa bɛ ni zaŋ shɛli be ya ŋɔ maa ni tooi zaŋ liɣiri maa ti a, ka bɛ yaa lan baɣi li n-chɛ a gba suhu bee ka gba zaa wum a marafa maa yaa ka gba chaŋ ti bo marafa nti ŋme n-ku a ka n liɣiri bahi yoli n-ku saɣi lala din ŋuna. A yi bɔri n chaɣ ti chaŋ ka paai bihi maa baŋ ban bi zɔri marafa kpiimbihi m-pun nyɛ ba ka bɛ chani maa. Man ni yɛl a shɛm m-bala maa. Wɔɣa lan be shɛli polo ti paai tiŋbɔŋɔ ni. O m biɛli ma ka. A n bɔhiri a mi, wɔɣa lan be shɛli ti paai man ŋun ʒili ŋɔ. Ayi m biɛli. Chɛ ba, a di nyɛla so gba, a naan doli ba ka ti kpe yili maa ni. Ka n ti wuhi ba ka a nyɛ bidibigi ni nyɛ so. M biɛli yili maa ni ŋɔ, n ku kpe. Chɛ ba, chɛ a chaŋ wuhiri bibihi shikuru ka mi ʒe vura ni a gba nyɛ chicha, bibihi chicha ŋɔ. N wumya, amaa yɔ. Zama, zama, n chɛ zuɣu maa ka o chaŋ ŋɔ, a nyɛ bi chɛ a karante ka a zuɣu ŋɔ viɛ viɛbiri shɛli ŋɔ maa. Actually, yuma, yuma na bɛni mi. Ka shɛ zuɣu na ŋmɛri ni ka a baŋ. To a ti wuhi ni Fishɛn bi ba bee o ma bi kpiya, ka Fishɛn bi kpi, to bani kam bi paai ka bi ba ni bi ma kpi maa. N chaŋya maa wumya. Chama n wumya. Marafa ŋɔ zuɣu ka n zaŋ kpali niŋ ma shɛm ŋɔ bee ni yi bi soya. Marafa ŋɔ zuɣu ka n zaŋ li niŋ ma shɛm wɔɣiri kɔbɔ n chaŋ ti zaŋ wɔɣiri kɔbɔ ka bi paagi a mini zuŋɔ nim yili ŋɔ ni. Bɛ ku naai zaaha bira nimaani, ka a ti piri marafa ŋɔ. Marafa ŋɔ zuɣu ka n gba zaa shina maa, n ni paya ŋun yɛn shina bɛ ka waɣiri di kpe tab ni, amaa di pa ti a ni chaŋ ti zaŋ waɣiri maa na, ka so n-yɛn yɛl a. Man dee kpe dundɔŋ maa ni, ŋun kam kpe di vuhirigu ka ŋun be dundɔŋ maa ni o ni kpi zuŋɔ. N dabi ti bi gbɛri shɛli ka di bila bi jiri biɛri ŋɔ lala aa yila ku bɛ yiɣi chɛni ginda ka miya ta yiɣi bihi ka ka ku nyɛ kɔɣa ŋɔ lala ka ka ti ka di tuma tutɔ ka yi shina shɛli bɛ damli naawuni zuɣu ha bi ba bi ma so ŋun dari ka dee bia yubili bia yubili kɔɣa maa ni bi to fuuni a ni nyɛ Kai ma gba ini kpan shee guli a shee jɛbi ŋɔ zama fa yaa nyina bumbo naa zuɣu Afa ka afa naanzu di ka yɛligu nani wula Kolimahi ni a dapali maa kani ni shɛnkpɛm mini shɛmbila bani n-kuli tɔɣisi ka shɛmbili zaŋ karante maa a ni nya karante maa di ŋmanila ya polo ka bɛ sahili n-kuna baaba ti kuma ka bɛ sahili ni bɛ ŋma timba dari n-ku baɣi kɔna maa nti ko n-gari ka di ku kum ni kai n-ku chɛ n-ku chɛ a yi ni chani maa forest ka n chana ban ku kpuɣi kuriti be forest maa N bɔri ni chaŋ ti paai ka bɛ kana ti ku n zumanim tɔha. M bi lan bɔri ni bɛ A ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, eh? Man bi tiɛhi ni n zumanim maa bɛ na be bɛ nya viɛli. Oi, bɛ beni. A ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, man bi tiɛhi ni ban na shɛb niŋ a laa maa. Oi, N tiɛha bɛ fiɛ ba bini maa, a nini bi ne. Karante ka o chɛ ma. To ma a nyima man chɛ. Yɛma bina bɛni na tumdi pɔhima hali man dini ŋɔ pɔhim bili na ba bi tum pɔhima din gari la To ayi. nyin dini ŋɔ gba mari na to dina liɣibu ŋɔ ha n buŋ so ni bariba. Ɛɛn. Zuŋɔ ku paagi chira m bala maa ka n daa ku chaŋ m ba ka buŋ ŋɔ di wum nyin buŋ ŋɔ ka n zaŋ o na ti larigi lo ka yɛli n zaŋ o nima niŋ ya kom ti buŋ ŋɔ ka bɛ niŋ kom ti o kaman dɔni n gbiya ka zaŋ daangbɛbili ŋɔ sɔŋ buŋ ŋɔ man ti yirigi neei m bi nya buŋ ka ti ku gooi zuɣu pahi chiba diba shɛm m-bala maa. Buŋ maa chɛ ka ti na bɔri maa. To amaa nyin dini ŋɔ maa, buŋ maa, nyin dini ŋɔ maa, nyin dee yi baŋ ni n su maa nima bɛ ni shiri niŋ a lala, chɛ fɔrɔsi nti shiri nya lala n zo maa nima bɛ nya ba ban kum ba yi ŋɔ di, di, zaɣ biɛ, zaɣ, zaɣ. Amaa a nya a buŋ maa? A buŋ maa, yɔ kpambaliba, bɛ shɛba bɛ da bunsi. Ai, tɔturima naa mi n jiŋli puhibu shee ka man yɛn deei. Man yɛn su Naawuni ka Naawuni yi bee man chaŋ deei man vi ŋun ti mali garisi. Achiba, Ai, ni ku yaa yɔ kpambaliba bɛ da bunsi n dee nyɛ yɔ. Amaa ni chaŋ forest maa. Ti gba ni bɔbi shee yɔŋɔ tiŋgbani. N ku di wahala wumsi buŋ ka o ti ku zaya ŋɔ. Ti gbaai gbaai o. Ŋɔya. Ba, ma ni Ŋɔya ba- foma zuɣu maa zuɣu maa chibi maa dina gba mala dabiɛm. Bɛ ŋun ti zu ti buŋ maa a ti nya ka niri zuɣu yɛn chibi n chibi sunsuuni ŋɔ maa di nyɛla yɛla dibaayi di pa so paɣa ka o yɛn bili ka bi fibi o tibiga naɣ ni o naɣ zumi ka bi fibi o lɛbila. To ku nyɛla buŋ maa ka o fari chaŋ ka o dabigi o zuɣu ni. Maa shɛba bɛni bi ʒi. Naawuni zuɣu ka bi shɛba muɣisi ma shɛnkpɛm ni mini shɛmbila shɛnkpɛm ku piɛhi shɛmbili bahi na karanti daa ŋmanila domi abira ka bi chaŋ ti sahili ni bi chaŋ ti ŋma timba ka o ku baɣi dikpuni maa n ti ko n gari ka di kum ni kiliin n ku chɛ n zuɣu ŋɔ. Ka daa ŋun chaŋ piligi a zuɣu shɛm ŋɔ. Wula ka yɛn niŋ, wula ka yɛn niŋ ka bɛ niŋ a lala? Ka n kɔŋko ka bɛ tumdi pɔhim. Man mi bɛ muɣisi ma ti paai shɛm maa, n yi bi kana ti paai ka yi fa ma bahi, bɛ ti n ku ma. Naanzuhi bɛ ti n ku ma. M mi je ni bɛ ku ma, ka n kana ni n ti paai ya. Di ni niŋ ka yinim mali bɔɣ gbula ŋɔ maa, pa shɛli yi ni yi gbaai bɛ zaɣ yino ka bɛ yi ni tooi kab o. Di zuɣu ka n kana ni n ti paai ya. Yuuni ŋɔ maa, bɛn pahi ti la yɔri. Bɛ mi ni yɛn pahi ti yɔ shɛli maa, singilisi paani, ti chichanima, ti singilisi paani, di yɛn kam na. Arias ka di ka di kana, yin dee tum tuma maa ni bɔri li shɛm. N ko n vaai la bini pahi yɔri maa nti pahi n yɔri maa zaaha n-zaŋ tin ya. Yin dee ku ba naai. Ka lala ti yɛda ni a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa pali n-nyɛ li. Alikauli, a, nyini, a mi alikauli. Ti, ti ni ni tooi ku ba, ti ni tooi ku ba. Amaa ti yi ku ba naai, ka a yi bi pali alikauli maa, ti nyɛla ban yɛn doli nti ku a gba. M po m-paɣi guriguri min o, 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 eh, o salichee. Yi di yi niŋ ya n-yiɣisi Naawuni zuɣu, n yab kahingɔna, n yab kahingɔna, ŋun, ŋun lee bi kahim piɛɣu ka a ti to ma. Ka a yɛn kahingɔna, a ku niŋ ti a yiɣisi, ti ni yɛn ku a mi. Eh, Ti ni yɛn ku a mi, ti Yinde- yɛn ti lahi nyɛvili. Nyama, yi neen ku, yi neen ku bihi maa, naanzuhi ka m bi yɔn ya, yin kumya ma. Yɛla nyɛ a yiŋa. Din ŋuna di gbaam ma. Yɛla nyɛ a yiŋa. Ai, bihi maa yiŋ ka. Pumpɔŋɔ yaa, zalima, ŋun ti bɛ ni be shɛli polo ka wuhi ti bɛ kama, bɛ ni nyɛ shɛm ka ti baŋ. Bihi maa, bihi maa baya, bɛ booni a m ba Kolimahi Naa. To. Shɛn kpɛm maa, o ku nyɛ zaɣ. Kolimahi Naa fɔŋ dini? Kula ti, ti fɔŋ, ti fɔŋ maa ni. Kula ti yiŋɔ, ɛɛn, ti yiŋɔ maa. Bina baa maa ni. Baɣa o baŋ ni, n baŋ la a yili maa ni. N baŋ la a yili maa ni. Shɛn kpɛm maa ya, o ku nyɛla zaɣ. Amaa ka sheje bihi larim bihi ayi shɛba ban be yiŋɔ. Shɛn kpɛm maa ya, n wuhiri bɛ ni o ku nyɛla zaɣ, zaɣ, zaɣ chɔli, o ŋmanila atu ʒee. Zaɣ chɔbili bilifu ŋɔ n-ku nyɛ o, zaɣ, zaɣ lɛŋa lɛŋa ŋɔ. O ŋmanila single one ka bɛ booi ka che. Ka shɛmbili maa mi, a yi nya o ŋmanila pihinahi, di ŋmanila bɛ daa pihimi nahi. Naawuni ban, ban, ban po tia po taa ni, ni ni ku, eh, ni, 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 ni ni ku maai, eh, yiŋ. To a nini maai ti n ku ba, maa mali laɣiri ŋuna. Ai. Eh, nyama, yi chaŋ yɛri yɛtɔɣa ti yɛri lala, yi pita paɣa tuui, yi bi tiri jilima. Don't respect, yi bi tiri jilima. Yi wumya? Yes, sir. Alright. Um, uh, uh, a yɛla ni a yuli maa? Ti ya maa zaa mani n-nyɛ chicha. Okay. Chicha, Na. a tuma maa di nyɛla din yɛn tum Naawuni yiko ni. To amaa liɣiri maa, alikauli maa. Chinese man, ti ku baŋ ti tuma ni nyɛ shɛm. Because ya, din chaɣ n yɛr o maa, n je ni ti ti tum ma, ti tum tuma maa ka o ti bi zaŋ liɣiri maa ka di zaya ni ti dim o gba nyɛvili. Ayi, yi ni ku di bi nyɛvili naai, man je kum yɛn zaŋla yi liɣiri na nti ti ya. To a bi zaŋ laɣiri maa ni a kani, a paɣa kani, a bihi maa zaa kani, a yili maa maŋmaŋa di kani, naɣila ti deela laɣiri maa. Chama. Dinzuɣu chama. Tɔ. Yɛtɔɣa kam naam maa. Nyin dee ni zaŋ ba na ti ti tuma maa, di naam maa. Ai! Yaa yin ku nyɛ ba, yin mali kiila n-chahi bɛ so kpalim ku kabisi na Yaa chama, a mali noli pam. Yawa gbum polo. A chim. Eh, nyini, a yaa naa mi n-zɔni maa wo. Eh, m mi ba. O, so bɛ zaɣ kɔrikɔri ŋɔ, bɛ niriba ayi. Zaɣ kɔrikɔri maa ŋuna yi kɔŋko ni tooi damage ba. M mi bɛ ba maa yiŋ maa ni. Kamani lala bihi maa bɛ ku wuhirila bɛ yɛrili. Bɛ kpim maa, bɛ kpim maa. Saha dibala ka n ku n zaŋ gbaai yino. Sharatu bɛ. Sharatu. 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 Naam. Eh, busha mini busha kpɛmya. O, ma bi nyɛba. A bi nyɛ ni mali shili zuŋɔ shɛm. Ka galla ba buŋ maa ka chaŋ yi kpɛrila yiŋa. Buŋ bi kuli kuli ka kana. Yɛn chaŋ yi kpɛrila yiŋa. Buŋ maa bihi maa ni doo na ti tima hali ni zuŋɔ. M bi zuŋɔ ti wuhi o. Buŋ bi kuli kuli. Lariŋ ŋɔ tima na. N ŋɔ nimaani ka yaa mali o chani. Lariŋ ŋɔ tima na ka n zaŋ o chaŋ. Lariŋ ŋɔ na buŋ bi kuli kuli ka yɛn zaŋ o chaŋ ti wuhi. Dama nini ku tooi nyɛ zuɣu suŋ. Baɣa kpɛmiya m pa gɔri yin ka m mali buŋ maa chana. Ka ka bu pi kulikuli yin ka. Nini ŋun ni ba buŋ na a zaŋ chaŋ a paɣa yiŋa. Bɛ ba la buŋ chaŋ paɣa yiŋa. To din dee nyɛla paɣa yin ka a mali o chana, Naawuni chana buɣu maa lu n-kabisi a biɛhi. Di bee nyɛla bu pi kulikuli yin ka a mali li chana, di ŋun ŋuna Naawuni chɛ ka a paai ni alaafee. Di dee nyɛla pa gɔri yin ka a yi mali li chana, Naawuni chɛ ka buɣu maa lu n-kabisi a gbaya zaa. N lo kpɛma zaa, amaa doli m ba. O yiŋ ka m mali o chana, mi bee n-saɣi n-yaai ni o yiŋa. M bee n-saɣi yaai ni o yiŋa. Yi zaŋ bini ti wuhi area maa mara ŋuna m bi niŋ binshɛɣu. Zaŋ o na. To kuli gbubi o la ka n kana. Naa na barika niŋ ti shɛm mini ti kpɛm kpɛmi. Ka niŋ a barika niŋ n ni dama n chɛ n gba vo buŋ maa na ti taai. Ŋmaligi na ka mali sani. Naa beni a ni yiɣi o di dee nyɛla pa gɔri yin ka a chani ŋɔ. Wai! Buŋ maa ŋmɛrigimi maa. Pa gɔri yin ka a chani maa, a nya buŋ maa ni ŋmɛrigi. Pa gɔri yin ka a chani maa, o naai mi zaŋ buŋ ŋɔ lu a. Area mama. yɛn nyɛla yi di kuhirila liɣiri, man bia n-nyɛ liɣiri di yini ka m pii bari maa. Man ti yɛn kuli mi ka di lan niŋ ma Ba kɔhi maa na ama maŋa. Buŋɔ yo o chira ta ti bo ti o nyo. La ilaha illallah. M ba yimna ti gbaai ti tayiɣila. Man ti yɛn kuli mi ka di lan niŋ ma Nyɛ ba tin kɔbiri. Di man ti yɛn kuli mi. A ni shɛm A nyɛ yi zuŋɔ biha a ni niŋ ha ti tabili n ti ŋɔ a ba duɣiri o pɔra. O pɔra ka a zuri o buŋa. Ni ninkurigu ŋɔ. Man yaɣi buŋ zubu. M ba ti Man buŋ la bia m bala. jɛla. Noli wala nyini hai. A nyɛ n ti niŋ ma shɛli zuɣu n naan bu a ba ku tooi niŋ ma lala. A ku tooi bu ma O ba shee ŋɔ. O ba na bi mali. Noli wala yaa nyɛ buŋ maa. Buŋ ŋɔ n da pali bin daba da pushan bila ni pushan kpɛma. Bani n da buŋ ŋɔ o yɛn ni dee boliga nyaŋ ka bi chaŋ ti da buŋ ŋɔ maa ti zaŋ ti ma. Ai, a mi bi nya ka m bari buŋ ŋɔ maa? A na ʒi n-nya ka m ba buŋ maa? N nya ka a bari buŋ maa, bɛ mi bi sabi dee namba nim tabili bunsi nyaŋ ka dee moto nim bɛ ni sabi tabili bɛ nyaansi Ka la. bɔntali ka n da pali maa bɔŋɔ fo maa naŋgbani. A nyɛ o maa, dayiɣi n-nyɛ o. Ai, Ŋuni? ai, ai, Zɔri. ai, nyini, Idirisu Ŋuni maa. o be duu. Ai, Idirisu! Lee ma ka nyɛla bɛ ŋun diri tɔbu tɔbu ka dee man zaŋ chaŋ dee area mama o yiŋ ka n chani maa. Man da pali ba pushan mini pushan kpɛma. Ban niŋ bo? Ban n da buŋ ŋɔ ti taŋ tima ni boliga nyaaŋa ka n bɔro. A bi zɔri a na, a bi zɔri Naawuni. Ŋuni? Naawuni zuɣu ka n yɛra maa. A da pali ba, bɛ daa pun kana nti zu ma na nti ti a nyini nyɛ tayiɣa, ka dɔɣi a bihi tayiɣ bihi. M mina ŋuna ŋmani tayiɣa. A dua n-yihi buŋ ŋɔ maa polo maa, a bi zɔri Naawuni. Ee ai. Ka ti lan zuri, yi ti zuri ma buŋ ŋɔ. A nya bee lihi mani bɛn baŋ ni Gaafara a zuɣu ni yaa. Ai, nyama, a kpim ma. A nyɛ Naawuni ni bɔhi ti buŋ ŋɔ maa, a ni zaŋ o kula ŋ-ŋɔ a bi dihir o gba. Nyama, lihi ma viɛnyɛliŋga. Naawuni zuɣu, bɔhi, zuɣu mɔɣu mɔɣu la, bɔhi yɛn yola niŋ. Nyama, a kpim ma, nyin diri, a ni nya nu Naawuni shɛli. zuɣu n-nɛmi ʒi a tooni ŋɔ maa, zuɣu mɔɣu. Bee lihi ma bɛn baŋ ni yɛn nyɛ tayiɣa. Naawuni zuɣu nyama, m po na kɔbi ma na, a bi zɔri vi. Ŋuna kpi, maa ka A ni nya nu maa shɛli ka mɔri nya. Eh, maa ka mɔri nya ka a yɛri ma ni n kpi maa. Eh, nyo yuun ka kara koola sheege zuɣu mɔɣili ŋɔ lana. Nyin dee nyɛ nu shɛli n-piligi zipiligu zuɣu ŋɔ a ku niŋ dabaata. A yi yaɣi dabaata zuɣu. Naawuni zuɣu a yi yaɣi dabaata zuɣu. Bɛ yɛn niŋ n zuɣu yɛn mɔɣilim. Viɛla. Nyama. A nini bɛ ka a tali miɛɣu. Naawuni zuɣu ka n yɛri maa mana zaŋ buŋ maa ba. Hali Idris kam yana. Nyama. A yi yaɣi dabaata zuɣu a ti kpi kaman lan kuwa. N zuɣu mɔɣili lana a ni tooi ku ma. Ai, zɔri lihi nyama di gbaai ma. Zaŋ buŋ maa bahi. Ai, zɔri. Ai, zana. Zani. Lihi ma viɛnyɛliŋga nyini. Di gbaai ma la a ba kpee nyama. Ŋuni nyɛ Kan ba che Fo pa mɔɣili ya ŋun ma kpɛ ba bi zura. a kpee nyama. Di gbaai ma Ko yi jɛ ti Nyini. Zamba. Di chak ma gbubila zɔri pa kpee nyama. No, ai. Nyini hai. O, a ba yohanda ma. Naawuni kuyo. Nyama hai. Ka zuri buŋ a mi yɛn ba. Nyama zama. Nyama yɛn tɔɣa. Ai Ko ko chɛla Ai zaŋ anu chi ma. Solo. Fo gbubi o. Ŋun. Fo so gbubi o. A yɛn ba ma ti Nyini. Ai zaŋ anu chi ma. Nyini. Mɔɣili ŋɔ lana. Nyini. Ai zɔri. Kai. Nyini. Kaŋ yi chɛ. Nyini. Kai. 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 Nyini. Sheege. Chɛŋ chɛŋ ŋɔ. Chuɣu ŋɔ. Ai, kun ba bon ta bɛ ma ka bi tari buŋ. Zɔri. Mɔɣili ŋɔ. Ŋun zuɣu o nyɛ dibili la n bam n fiɛhi ma buŋ la yaangi zaa. N chɔŋ zuɣu maa bim fo maa bim maha mi nyola buŋ maa ni. Di tuni ti lɔa, di tuni ti lɔa. Naawuni yuwa maa. Nyam ni kuri a yɛn bi bo tuma ta bɛ ka ka shɛli ka bi. Dini ba da buŋ ka a zuri o. Nyam ta yaɣa. N bɛ ti kuli ma. A yɛ ta yɛ so maa nyɛ waa bɛ maa la din ta ka bi chaŋ zuri maa. To Naawuni ti ti lan bo buŋ maa je din ka ti chɛ nya ha yi ŋmaa ni. Ku mali si maa yɛ ni ta yaɣa nya. Bin yɛli o. Zɔri a nya a piligu maa a nya a bahigu. N zaŋ o leeri pɔti ka dee kurichu ka n nɔŋ dim ŋɔ. A ni ku chani ŋɔ maa, di ʒila yɛlli dibayi, so ni nyin nya ka bi ŋuba, so ni nyin nya ka bi ŋuba. A ni ʒe o kpaɣ piɛligi ni, kpaɣ piɛligi ni ni diya, kpaɣ piɛligi din diya. Yin dee zaŋ ma ti sɔŋ binshɛli ŋɔ, ka naɣila ya m biɛhim la ya ŋɔ tiŋgbani. Ya ŋɔ tiŋgbani gaafara, Naawuni gaafara. Ya ŋɔ buɣa ni sɔŋ ma ka a nya yɛlli. Wai! Ah! La ilaha illallah. Dama. Agba chɛma. O bila mi ma wa. N zo n tiɛha ka gaani yɛn bala yo. Ha? N believe Naawuni n zo maa ka gaani yɛn bala. Tiɛha bia fama bia maa ka o nyɛri mali bari bini. O saa mini o buŋ maa zaa. Ka Idrisu gara gbaai buŋ maa sumi o. Bomi a wɔbila. Bɛ mali shɛli n suhu pihim maa n su o pihim maa bahi o pihim yola bim maa. Ma ŋmara tuo maa bɛ duya shee ti niŋ li suo. Zipili ŋɔ n chɛna a nyaai ni yi boobi o yi zaŋ o labi. Ti dee lo n tabili ti la. Man zɔŋ n bala yi bi nyɛ o na zɔŋ laasabu n bala. Ŋɔ bi lan diri gba. O bi dira. O dira. N ku zanila kpe ka bilɛɣu kuli kuhi niŋ n tiba ni chilli. Di lɛɣu ka naa chɔhiri ni kaman bɛ yi zaŋ shɛriga bee muribila n-chɔhiri daadam ni la. Yuŋ la ni sa dɔni n-nyɛ nyari shɛli di bi viɛla. Ai! N-nyɛ bidibbil ka o po tia ni o vihi ti gbuna. Bidibbil chɔbili ŋ-ŋɔ. Ma mi ni lihi halli man na ʒi nya lala bidibbil maa kpe ti ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni. Ka bia ŋɔ po Naawuni ni o vihi ti gbuna, ka mini bia ŋɔ tuhi tuhi halli ni ti yɛn nya a yili ŋɔ paɣa puu lan so a ni kuli yɛr o yɛla maa, bia maa zomi. Zɔri ka wula ka yi kana ti puhi ma ka ku bi lan ŋmɛri salin la, wula? Naawuni zom ti nam. Ami. Ni nyɛ nyɛri shɛli maa, di tum ka mini a zaa n-di nyɛli. Di tooi yili kaman yin kani maa na. Ka teezi ku ka n ti ŋmaɣi zuɣu tiŋgbani ni, ka ninvuɣ tuhili ka bɛ kpiri mi, ka niriba 99 mi ka bɛ deei dansi ka bɛ mali ba chani ashibiti. Tamali nima bɛ ni tooi ŋma ʒiri m-pa kpimi ka kpimi maa ka o neei. Ai, o ko neei la yaŋ. Ai, nyama, Naawuni zuɣu bɛ bi ŋma ʒiri ni a tamya so o kpimi. To soli la ni o ma mini o sabila agric traffic. O ku kuhi ka o na yuun o wup hali o bɔra paɣasara ni nachimba na bi kana ti ŋahi li. Sabulu zuŋɔ ka yɛn yɛla maa nyɛhi gaɣa ni wuhiri di baŋ mii niŋbu shee din girigi luɣu shɛli maa pa ni ka yaa niŋ paɣa maa o ku kuna yili ŋɔ ku kuna zuŋɔ ku kuna biɛɣuni pa paɣa duɣu tɔɣa ni nyaŋa Amaa nira binshɛɣu bia maa ni yɛn a paɣa maa ni yɛn dɔɣi din chɛ o mi Pumpɔŋɔ so kam yi pali nyaama tuma. Ehe, ni yɛli maa. Kaasa, yaɣa yili yaɣa n-kpɛra. Eh? Wa yankolo daa kuhi kuhigu ni n lɔɣi jina lɔɣi je n lɔɣi jina lɔɣi je n lɔɣi jina lɔɣi je wa. Subhanallah. Ah. Hey. Paɣa paɣa. Wula, wula. A bala buŋ dee kɔɣa wula. Di zuɣu ka n yɛli a chaŋ ni ya shɛŋa maa sani ti jɛm ti Duuma la Naawuni. Dunia ŋɔ yaa di yiɣisi bi lan waɣa. Ka nyini yɛn yiɣisi dunia? Eh? Nyini yɛn yiɣisi dunia? Dimi malaika nyini yɛn yiɣisi dunia wula ka a bɔhi ma shɛm maa? Ka n tira ka a doli ma wula? Shehu wula wula? A nya ma ni jia ŋɔ maa, eh? Kum maa maa maŋa tan ya ya ŋɔ yɛtɔɣa. Ya ŋɔ yɛtɔɣa man mimi ka di ŋmani ya payimbu payimbu. Man yi ku mi binshɛɣu nyɛla biɛɣu ni nyɛ binshɛɣu kam din be ya ŋɔ ka n gili n yɛli ka nya bindirigu n-di ka nya chio water nyu m-pa ka m pui maai. A yɛ yɛltɔɣa la binyɛr shɛŋa ni maa, eh? A bi voli di kuli ŋmɛ. Paɣa paɣa ŋun bɛ ka a liri jɛri la ka je n-wuhi gbaya maa zaa. A deei barigu. Afa, yan yɛlimaŋli bɛ a daa kɔŋ mi? Man ŋɔ n-kɔŋ binshɛɣu n-kani n-nyɛndi man ŋun bɔŋɔ. Zɔri ŋɔ o nini sani baɣa yooi zɔri ŋɔ paa n chaɣ nyu koma shɛm n ku yɛma ka n chɛni ti zab shɛli ni zab ti nya ŋɔ maa bee ka laa yi naan ton yohi ma zani chaɣ kpɛ ti kpuɣi laɣa ti ma na ashee dundoya yi nyɛli n kpɛ ti pili yi ka di pili yiŋ ya bo bo ayo ka yɛn ka niŋ N ba Firawuna ni a diri suugu n ba Firawuna n ba Firawuna ni a diri suugu n ba Firawuna. Ti chɛma ti ba zaŋla liɣiri maa n-kpi. Ti ʒi ŋɔ ti ma na jila takaba ti ma. Ti ba chɛŋ ka zaŋ liɣiri kpi. Mba, mama ŋɔ mi ni daa pun nyɛla jɛrigu. A ni ka ni sa kpi ka zaŋ liɣiri kpi. A ba ninsal zala ŋɔ ka ti booi do jɛrigu. Wai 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 m ba Firawuna m ba Firawuna kuma. Wai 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 wai. Oi! Zana zana. Zana. Oi! Zana. Eh? Mbla mo la. Eh, kuma ma. Mbla mo la ba. Eh. Eh, shan tona. Zore. Gami wa. Ai. Ya. Pɔntɔ ma. Pɔntɔ. Sɔbɛ nya nya. Pɔntɔ na. Ma kile na kpuɣirila niriba dangalingaŋ kpuɣibu. A dangalingaŋ kpuɣibu. Niŋ yom. Dangalingaŋ kpuɣibu. To. To. Man mi den la man mi. Jamu. Che. La ma de ben Ah, che. Ka tu zo yeta. Ka che. Ka che. Ala ala ne bi. Ka che. Eh, o mi la ka ba ba. Ka che. Eh, ka che. Eh, ka che. Ka che. Ka che. Mama, ka zabili nyɛla ka zabili ka man pa kalima o n zoni maa bana tuɣili mini man pula bi tumma biɛrim pam naɣili bi shee kam gindi bɔri maa bi daa ku tuɣili mini maa bi daa chɛri ti jɔri maa zali shɛli sambani ka zon bari ka chɛ ma ka n bo ka n tira nyɛba nyɛba ni bɛ ni bɛ yili ŋɔ bi sani ka kana maa ka yi sani bi shee ka ti gba bɔri maa din nyɛla bi chɛri ti naŋgbani maa ti yili maa Yɔrɔ n yaba bɛ ka wɔna oxygen wula fiɛŋ a mi o doya ka bɔha a yɛrɛ a da pala maa baani afa salima bɛ o kpɛ yili ni ŋɔ maa ka kpɛ yili ni wula n yaba n shɛm bili mini shɛm o shɛm kpɛma bi baani yi chɛ ka n yaba zaa ŋma ka ne ŋma a ni o yɛ tɔɣa shɛli n biɛni yi laa zuɣu ka bi niŋ gaafara maa hali yili ku dam gba ka bi ka ti ku mirigi yi nyina i yɛrɛ ka fori chabi lima ta paa ka nya ko yɛ na chabi lima ta paa Yini, wa be. Wa yɛrɛ ka. Wa yɛrɛ ka abi la ye. A wula yɛrɛ ma. Shem ni shem bian ban. Kala kala. Da ba da ba. Sahma. Zora zoma beno ba shema bango sala. Zilji bi mi Ba ma sa nyala. Nyama ko ba. Ba ba ni. Bi ba ma sa nyala. Ya ya ma. Ba ba ni. Niŋ kurugu nyɛma chama ko bi ma ba bi ma ba bi ma ni bi kom sɔŋ sa bi kuna yi Mbiya mbiya ya fangir ko ya. Ba ba ni. ka ya Yuru nyanzo, ala bi ba gwa, yuru nyanzo, nya ka ta ba ma, abi ba tuma ma. Ni ni ba ba bi. Ba ta ni ko ya ko yo. Na ma pa na bi na be ya tumle. Ka ka ya no buwa. Ni zo no ya buwa. Ka ta ta zo. di saha tin bɔ